Oui, bonjour toutes et tous. Nous sommes aujourd'hui le samedi 8 mars et promenade en forêt en ce début de printemps. Conditions de tournage, soleil. Je travaille en 8K, 2 fois 4K, 4K par œil. Et bien maintenant, on va y aller. Alors c'est du 8K, 30 images à la seconde. On a sûrement toujours ce petit problème de liseré violet, mais Calf m'a signalé qu'ils allaient voir ça prochainement.
Et voilà, la balade matinale est terminée sous un beau soleil. Si cette vidéo vous a plu, n'oubliez pas de mettre un j'aime. Si vous n'êtes pas encore inscrit à ma chaîne, inscrivez-vous, c'est gratuit. Je vous rappelle les conditions de tournage de cette vidéo. Cette vidéo a été tournée avec la carte DAVINCI en 8K 3D, 30 images à la seconde. Je vous donne rendez-vous demain pour une prochaine vidéo.